kablaaw manipod iti Apo ti daytoy man nga kanito adalin tayo man iti sursuro ti Apo anya ti ket nga saon daytoy saong vision sirmata wenno pangitain nga kunan iti Tagalog anya ba ti kayat nga saon daytoy manipod iti saon ti Apo kasapulan nga maamuan daytoy ti tumunggal Kristiyano tao nga nagbalin nga anak ti Dios agsipud ta adda iti bagin ni Kristo adda iti maymaysa nga bagin ni Kristo nga naipasatan tayo amin ket daytoy nga naipasatan tayo amin nga body of Christ adda iti naduma-duma nga parts na and each of these parts has its own function, purpose, rule, and design ni Apo Diyos kinyada. Kat kasapulan tayo daytoy nga maamuan, agsipod ta daytoy ti rason no apay nga adu dagitoy tao ore nagbalindan nga Kristiyano wenno simbaan wenno ministry and daytoy nga nabayagan nga nairugi nabayagan nga makunaman nga duduugan nga simbaanen ngam apay kas nga kaslahaan nga take off stagnant DJ growth. Yes, because dito yung kunan ni Hosea nga my people perish because of ignorance no lack of knowledge ket may nga innocent ti adu nga tao wenno ministry wenno simbaan is DJ panakaammo iti vision wenno DJ panggep ko man ni Apo Dios no apay nga dayta nga simbaan wenno dayta nga ministry wenno dayta nga local church wenno dayta nga denomination ket agi exist pa laeng what is the purpose. And so this couple of minutes kahit kuman nga irugyan daytoy babaen iti panang basa tayo iti Book of Habakkuk anya bati kong kunan ti Book of Habakkuk. Let me start reading this verse iti Habakkuk chapter 2 kunan iti verse 1 to 3. Let me read verse 2. Write down the revelation kunana. Write down the vision. Write down the revelation and make it plain on tablets. And so that a herald may run with it. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Write down the revelation, the vision, the impression from God. Now, ni Apo Diyos isusuro na kadagitoy anak na nga makaawat iti sirmata manipod ti Apo nga isurat da daytoy. Isurat da han nga agpatenggalaeng kuma ijan ay nga balita mauawatakon. Yung napindas lang nga maisurat ket kunana ket siya sinuman nga makabasa, siya sinuman nga makakita ket makitaray da iti daytoy. Iyarig na daytoy di jan ay daytoy di kay papanan na iti maysa nga simbaan kumawo no denominasyon nga iti leader na dayta each leader of this ministry, denomination or church any revelation, vision from God nga inawat na iplastar na ko mga klaro ket dagitoy pasurot wenno man kayat nga sumurot nga agserbi iti Apo babaen iti daytoy nga sermata nga inted ni Apo Dios. Now ma-enjoy da gamin clear kinya da ammo da iti turong da ammo da iti murdong daytoy nga aramiden da nga ministry. And so oray ni salmista David insurat na nga dagitoy anak ti Apo nga maimula iti balay ti Dios mamati aklaunay nga ti maysa nga kayat nga asawon di taket DJ adda ko mati local church nga maipasatanda. Allow me to read that book of Psalms nga kunana iti 92 nga the righteous will flourish like a palm tree, they will grow like a cedar of Lebanon,
planted in the house of the Lord. Dagiti maimula, dagiti maipaset, iti balay ni Kristo. Kaya't nga sa uwan, ada ko madya bigbigan ti may nga tao nga nagbalin nga Kristiyano nga spiritual family na. Nga DJ nga sinarek ng spiritual family na wano maipasatan na nga bagi ni Kristo ammo na kumad dyan ay vision wano sirmata nga inted ti Apo ijay nga bagi, ijay nga parte, ijay nga simbaan, ijay nga denominasyon. It should be clear to him, to them. Kat kunan to'y they will flourish in the courts of our God. They will still bear fruit in old age. They will stay fresh and green, proclaiming, "The Lord is upright. He is my rock, and there is no wickedness in Him." Wow! Nagpintas dagito nga kinapudno iti sasaon ti Apo. Nga, adagayam iti paltiing, adagayam iti vision, adagayam iti sirmata, adagayam iti pangitain, nga ited ni Apo Diyos, wano indisenyo na iti bagina, nga dahito may nga bagina, na duma-duma iti parts na, ngem adda, iti kanya-kanya, nga ited ni Apo Diyos nga role, wano paset, wano function na daytoy. Let me start reading urepay dagitoy da experience dagiti imuna nga adipon ti Apo. Let me start ijibiyag ni Moses. Ni Moses, iji Old Testament, dahito DJ adipon ti Apo nga inawagan ni Apo Diyos. Iti Exodus chapter 3, makita tayo ito'y di dyan ay panang ibaon ni Apo Diyos, panang pili ni Apo Diyos, ni Moses, tapno idauluan na dagito'y Hebrew people, iji Egypt, ipan na isuda iji promised land, gapo na ta iji promised land, isuda ti indisenyo ni Apo Diyos, nga kayat na nga pagdayawan, pagserbiyan, dagitoy nga anak na, kat ijay nga lugar, ijay dala nga ma-experience, di kong kunan ti Biblia nga, flowing of milk and honey, blessing, nga naan-anayan, nga overflow, no dagitoy anak na kat agtulnog kinyada. Ngamahan nga di Egypt, dagitoy nga ma-experience, ijay promised land. Kat dahito dijay sir mata nga inted ni Apo Diyos kini Moses nga Moses idauluwam man dagitoy nga anak ko. And so kasulti ko nana verse 16, "Go, assemble the elders of Israel and say to them, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, appeared to me and said, I have watched over you and have seen what has been done to you in Egypt. And I have promised to bring you up out of your misery in Egypt into the land of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites, a land flowing with milk and honey." Dahito di specific nga vision, wano purpose, nga apay nga inapointaran, wano pinilin ni Apo Diyos ni Moses, nga mang idaulo kadagito Israelitas from Egypt, mapan ijay promised land. This is one of the example, iti sirmata nga ibagbaga tayo ditoy. Okay? Now, every time nga ni Apo Diyos kat adati itid na nga sirmata, kapunata dati kayat na nga maipatrabaho, agpili isuna iti maysa nga tao. He will pick a man and through that man, ited na, i-implement na, babaen ti panang ited na iti vision, kat daytoy met nga adipon ti Apo nga, pinili ti Apo, iplastar na daytoy, imbaga tayo tatay iti book of Habakkuk, iplastar na daytoy, kalpasan na nga maawatan, kat kadagitoy mangbasa, mangkita, mangawat, kat makitaray da ijay, ma-enjoy da daytoy nga sirmata. Akseptaran da, suportaran da, agreean da, makitaray da. And so, dagitoy nga Hebrew people,
nga pirmi naging slave da ijay Egypt for many years. Nakitaray da ijay nga sirmata nga imbagan ni Moses nga aramiden da. Dimalan da man ti wilderness ngem at the end of the day nabadukan da diya promised land kay bagbagan ti apo nga agluplupyas iti gatas kendiro. Kahit nga sa uwen DJ blessing nagunod da. Now, every time ni Apo Diyos agpili iti ada paaramid na nga trabaho agpili ti maysa nga tao haan nga council, haan nga group of committee nga iti magitidan na iti sermataket committee haan nga maysa nga tao lang. Ket through that man iplastar na iparang na ket dagitoy agbalinto nga leaders, agbalinto nga supporters, ma-enjoy da daytoy nga aramiden gamin ma-acceptar damit, maawatan da nga nalaing. Ket addan to ti journey nga aramiden da, ada iti travel nga aramiden da, caravan nga aramiden da, ngem gaputa ammo da DJ murdong na daytoy nga aramiden da, ma-enjoy da daytoy nga travel. Ada ti dagiti masisirib nga tao kunada ti kamayatan nga klasin, kamayatan nga panagbiyahe ket no ti agbibiyahe ket ammo na iti destinasyon iti biyahe na. No ammom iti destinasyon iti turong mo, iti panagrebwat mo, ma-enjoy mo dayta nga travel mo. Another one ni Paul vision is. Okay? And uray ni Paul in surat na iti 1 Corinthians chapter 12, excuse me, nga the body, he means the body of Christ, kunana is like a unit. Unit, nulugan ko madaytoy, iti may sangalugan, may sangalugan ngam ada iti nadumado mga parte na, ada ti pilid, ada iti ruangan, ada iti manubela, ada ti engine. Ngam each of these part na daytoy nga lugan, ada iti kanya-kanya nga rule, batang, function. Ket no dagitoy ket aramiden da amin di batang da, tumaray ti lugan, normal nga ore addayo ti mapanan na, madanon na. Yeah. And so, iti ministry, adda dagitoy, like for example, Campus Crusade for Christ. Allow me to cite that as an example. Iti Campus Crusade for Christ, amuda, clear kinyada nga iti dakdakkel nga pag-excelan da, area of excellence da is campuses. Dahil iti sermata nga ito ti apo kinyada. Kat no iti campuses, unag ti iskwilaan, nga administer da, amuda effective sila. Hanamat kahit nga sa uwan, handang mapan iti baludan, handang mapan iti hospital, handang mapan iti market area, mapandalag ta kada gitoy. Amuda nga, pag campus ti pag-usapan, amumi dayta nga area, amumi specialty mi dayta nga lugar. Yeah. Kaslangay nga iti profession mo't lang. Iti profession, mabalin nga iti do doktor. Kitam ti ore sa nga pulo nga doktor. Ore doktor amin dagita ngam ada ti doktor ti tulang, doktor ti ngipin, doktor ti dara, doktor iti internal organs. Kat no ada ti pasyente nga mapan ada sakit na, kat kunada ang kaan pa doktor. Kat ti sakit na kat internal organs, kat mapan iso na iti doktor ti ngipin, ay, kunan ti dentist nga, ay sus, hangko nga amon, hangko nga masolbar dayta problema. Unless nga dayta internal organs mo kat adang ngipin na, ay kat iso ti pastaan tao no bunuton ta. Ngam i-recommend na iso na, ijay doktor iti internal organs. Kasi ti ministry mapansin tayo, wow. Apay nga dadag iti ministry nga no, kita kat
adu iji membro daw no ti maiyap apon ket kasto nga klasin ti tao. Daytoy nga ministry ket apay nga puro adu mo ti maiyap apon nga babaknang. Apay nga daytoy nga ministry ket ti maiyap apon ket adu ket indigenous. Apay nga daytoy nga ministry ket ti adu nga maiyap apon ket estudyante. Apay nga daytoy nga ministry ket ti adu nga maiyap apon ket young professionals. Apay nga daytoy nga ministry ket ti adu nga maiyap apon ket business people. Because ada diya design ni Apo Diyos ijay. Ket each of these handa ko magdinumpar. Yeah, and they will continue enjoying their promised land, the blessing of milk and honey, no patpatademen da pay nga patpatademen, DJ Sir matanga inted ti Apo kinyada. Now, as family, as a church mat kinyata, dito Solid Rock Ministries, dahil ti Sir matanga inted ti Apo kinyatayo. We are indigenous believers bringing indigenous people to Christ in the Philippines and abroad. Now, when we say indigenous people, hantayo nga kayat nga sa uwan nga Cordillerans lang kan dagitoy Mindanawans. Diya gamin di dyan ay definition iti Philippine Constitution nga when they say indigenous, dagitoy minorities. Hindi po. Ti Biblia, mamati tayo ijay sursuron ti Biblia nga pag sinabing indigenous or First Nation peoples, dagiti umili, dagiti native iti maysa nga lugar. Like for example, no iti kumabagyo, na iso ti kadaan ti main church tayo, raok ti tao ditoy, multicultural ti tao ditoy. Ngam, ada ti pagsasabatan nga sao. Nga ti pagsasabatan nga sao dito kat Ilocano. Ada ti na-developan nga Ilocano Bagyo. But actually, in reality, multicultural ti tao dito, ngam ti realidad na dito nga syudad ti Bagyo, adalan tadag dito'y First Nation peoples dito'y wano IPs dito'y indigenous peoples dito'y, and ang tawag sa kanila is the Ibaloys, the Kankanaoys, the Karaws, and they are the original peoples here. Kat dagiti nga tao isuda ti agbalin nga dakdakkel ko mga maiyapon ditoy syudad. Ta syudad na daytoy. Ili na daytoy. As ministry, daytoy di dyan ay in-encourage tayo kadagitoy lugar nga mang ibaunan ni Apo Diyos kinya tayo. Okay, like for example, ijay Zambales. Ijay Zambales, han nga Cordillera daytoy. Lowland ditoy. Ngam, naawatan dagiti kakabsat tayo ijay, naawatan jay pastor tayo ijay nga division tayo ket inted ni Apo Dios ket para kadagitoy IPs. Since we are in Zambales, kitaan tayo man, gawaten tayo man dagitoy Sambalinyo, dagitoy IPs ditoy nga Aitas, dagitoy umili ditoy. DJ pastor tayo ijay ket igurot manang ko mismo DJ ngam igurot Mountain Province adada ijay ngam gapo ijay vision sambal iti adu nga maiyap apon do adadamot ti igurot adadamot iti montanyo sa ijay nga maiyap apon ngam gapo ijay sir mata nga inted ti Apo ikit-cater tayo dagitoy Sambalinyo and we teach them to serve God, to worship the Lord in a sambal way of worship and service before our Creator. DJ, sir matangay, intid ni Apo Diyos kinya tayo. Now, lumapantay tayo doon mga lugar like Bontok o the Mountain Province. Now, sino ba dagitoy natives ditoy Bontok o dagitoy Bontokes? Kat isuro tayo mat isuda nga agserbi, agdayaw, iti Apo, iti kinesi asinuda. Diyan ay
ah ah patadaman tayo kayat ni Apo Diyos met nga aramidan tayo. And in general, as Filipinos, kasla ko makinyayo dita abroad, adamot iti na i-open outside Philippines nga simbaan ngam na mapansin nyo Pilipino lang dagiti may apon because daytoy revelation no vision nga intel ni Apo Diyos kinya tayo nga kaya tayo nga aramid nung kumait nga pamilya when we say indigenous Filipino indigenous dagitoy. Okay? Taid ta Amerika, adamot iti indigenous ti Amerika. Nya, the red skin, the Indians. Dagiti ethnic met dita nga tattao. Since datayo kat Filipino, ore datayo ta abroad, mapansin nyo, iti mayap apon lang ta church, santoy mat nga isura ti ruangan ka dagiti foreigners, nga mapansin tayo nga, ala, dagiti lang ta kakailan tayo nga Pilipino mat gayam ti mayap apon. Yes, because, di kayat ni Apo Diyos mat kumanga aramidan tayo. And so, kinyayong adadita, mayat laeng madayaw tayo ni Apo Diyos, iji kina Pilipino tayo. Makapagserbi tayo kumakin ni Apo Diyos, iji kina si asinno tayo as His people. Nya, iji Book of Acts chapter 17, verse 26, isurusuro na ijay nga kuna na from one man He made every nation of men and He determined the time set for them and the exact places where they should live. Kahit nga sa uwan ni Apo Diyos, tumunggal ili, tumunggal lugar, ada ti disenyo na, ada ti panggap na, no apay nga dayta nga lugar ket dayto nga klasin ti tao ting kabil na, dayto nga klasin ti makantin adadta, dayto nga klasin ti klema nga adadta, perfect design by God para kadagitoy ta tao nga ingkabil na dita. Okay? So, ura di pa nagdayaw da, kumuyog kumadijay sa dinuman nga lugar ti mapananda kaslakas pangarigan kinyayo nga kakailyan tayo ada ta Canada, ada dita London, ada di Vancouver, ada iji Hong Kong, ada iji Macau, ada iji open tata iji Russia, ada ti rugida mat iji Moscow. Now Filipinos kayo, napan kayo dita abroad, kunan ti di binasa tayo tatay nga adagayam di kababalin nga inted ni Apo Diyos kinya tayo. Kat namapan tayo kadagitoy nga lugar, agtultuloy ko madya pa nagserbi tayo iti Apo, kat oray sa tinno nga lugar di kadaan tayo, at da nga iti jay in-invest ni Apo Diyos kinya tayo nga kababalin, at da nga jay identity nga in design ni Apo Diyos kinya tayo nga, datayo laang kinaitidan na di jay as a nation. Sa dinuman nga lugar di mapanan tayo, aramaten tayo lang takumaday to ije panagdayaw tayo kini Apo Diyos. Kat mapansin nyo, sa balit ti level ti worship mo, sa balit ti level kangato kan kauneg ti panagdayaw mo ti Diyos, no dagitoy nga kababalin nga inted ti Apo kan ka, in design ti Apo kinya tayo, kat aramaten tayo nga pang glorify kinya na. And so, with this, actually, ijay saludsod nga, anya ba ti vision? Vision in a church, uno in a ministry, this will answer the big question, what? Vision will answer the big question, what? And the mission will answer the big question, how? Iso nga, iti medla nga tumunggal simbaan kumawan no ministry, maging clear kinyada, anya iti sirmata nga inted ti Apo dita, ket kas ano da nga, anya ti aramiden da nga pamuspusan, that is the mission, tapno maipatungpal agbalin di janay, the vision ket maipatungpal da. Yeah, the vision and the mission. Now, ituloy ko dayto ije sumaruno nga series nga teaching nga kahit ko pay nga maawatan tayo nga nalain ko ma daytoy the purpose. Maawatan ko ma. It should be understood by every believer nga tumunggal simbaan
adda iti specific nga mandato, nga vision, nga masapul ko mga suruten dagitoy maiyapon nga anak ti Apo, idta nga pamilya, idta nga simbaan, idta nga denominasyon. Ang tawag ko doon is roadmap nila. Ayan. So, and they will enjoy their travel. They will enjoy their journey as one family, as one denomination. No masikpaw da daytoy tapnuhan nga haan nga umipiktar kinya tayo DJ kunan adadag itoy haan nga mang enjoy iti spiritual walk da or adada DJ simbaan nga dati kunan ni Hosea nga my people perish because of ignorance. Ngam no amo tayo gayam iso nga daytoy vision mo sir mata no minsan nakapakpak ti bulletin board dagiti simsimbaan ngam hanga panpansinan ti daduma kun ada pang bulletin board lang yan no haan nga pang black and white lang yan hanga display lang dayta ti purpose na no apay nga exist dayta nga ministry. And so daytoy di dyan ay kayat ko nga pakaawat pa yung muna kinya tayo hope nga iti sumarsaruno nga series na daytoy kat lumawlawag iti kayat tayo nga sauan iti daytoy nga sursuro ti Apo. To God be the glory ni Apo Diyos ti mapadayawan.